West Karbi Anglong dong kam town ke parlo langhan pachuak lamalong jak hong achak lulipay power ni WKALU tumpen labor card aphuthak awareness program pamanpon. WKALU tumpen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arlo along penang an Karbi arat mati sai kachukle marat tumapan penang sai claim pipondo. Lason Karbi arat sai kachukle marat atum anuti na bang pu atum labor card kedo kinang sot pumatasi jak hong achak lulipay power ni langhan arong ararapan panong si akijoy pen labor card kipi ajoy mek paman pondo. Bang so jay megalong kadu kawi bang prokip susiarat apan labor card pipon longlo. Lapen langhan ararapan bang haruner kip susiarat tum tami labor card paselampon ejiapan maipu manapram sapen pachinipon. Athe nili tum isi arul do je ladak isi government arul teng nili tum rong arat atum phan ning lapen pachini ning pula bangso ajai meksi pini jang pondo. Athe nili tum ladak kam ke claim labor atum lapen ke misri atum ladak amhang ke thek atum aphansi nili tum pini than poniglo athe ladak nili tum tribal lapen ke ladak amhang ke thek wek atum phansi nili tum dak pini bangke langhan si keching padu pondo athe nili tum awareness abang ke dona ko bangke nili tum radaphan than wek nei radaphan jong si nili tum than the pulote alang nili tum bang chini ne raji pusi nili tum pini labang so asai deng ponlo nasi nili tum bangke ladak isi government pen nili tum aphan ki PG do sita me lahai ta nili tum dak Karbi tum ke mate nili tum tribal tum mage kachini ne det si ong munak teti nasi labang so bangke nili tum akeme atwa ke bangji bangke nili tum kaduk we sita me labor card abangke kuridun nangpo bangsi nili tum karbinglong arat phan sita me chuni rilo. WKALU tumpen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arong tin along tami akijoy pen labor card kipipon edji apan lam theji beklangpon. Ati Karbi Anglong arad tum Assam state arlo tami lapen Assam state pen angpan le cyclem dam sitami labang su labor card dolo pulutangte kido kidam tami joy kg lapen sai kachong dar tum tangka maha kilong le dokok pulute joy kipo. Lapen badu abang pu bang phi tami non labor card selam dunlo pulutangte mo artaning kan trokep pleng lo pulutangte India government pen labor pension tami long pon jiputa nang khan pachini do kiseng selang dolang adim sitami alang litum ta labangso labor union bangke alang litum deng wek nang po lapen ilitum jong si labor union jong si litum chepang tang lo pulote ilitum lake me pik asa yang deng lo athe ilitum phan mo ningkan trokep an pleng tanglu pulote latum pension sita me longji lapen ke ilitum ningkan cleaner cap pen athak an krisit cap inkoi la latum phan an ningkan phokep ra phok atum phan si ilitum lan lebar card abang ke ilitum piponik po lasi ilitum government pen ki PG asondo lasi la so bang ilitum kam ke klam abang fu abang pitum lebar tum lapen ke misri tum bang labang so asa yang deng bang deng dun thek nai pabang sini tum radaphan pini pachini ponlo. Labang so jay megalong WKALU maipu manapram sa Gongchun bang Dipanjali Ampi Vice President Borson Kro Organizing Secretary Pinky Patorpi Habibi Habison Joy Kramsa Rong Asar Harsing Pator WKALU District Committee maipu Birbol Terang lapen kaprek bang pu chitong. Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News.